sathetha ngale into ba andi-understand mntasekhaya andifuna uxokusela oba imali 4 million iphume umuntu wayengekho iyo empty i-account bamvumele ebhankini oba makasebenzise ikhadi likatata yonke into nje inoba yenze kanjani masiqale uthi nanile ka-absa nayo ibuzo ba iphume njani usaya ka-absa sayobuza usisi ke wayesinceda ngoko qha ke sephithi uba azange ndimbuze ke negama lakhe and kubonela into uqoba ndiba ikudikile idinile nawe because ubungekho ekuqaleni kwale nto because bendingekho then imali xa ingekhoyo uyasibiza utata because uxakene nento and ke into yes and ke ngoku into eyayibangela uba masibe kanti siyatsiba no-sister wam that time is because of sasicaphukela into yoba ede wamkhupha endlini not that sase endlini yakhe yindlu katata le yindlu kusekhaya apha yindlu katata yindlu kamama batshatile ababantu then umama wasweleka so yiyona nto ibisibangela uba masibe kanti thina siyatsiba sifuna usabela uba umkhupha ngabuni utata endlini then wazoveza le nto yemali ke ngoku sahamba ke ndaya naye absa lapho ke siswami xa nimbuza lo mfana uba umkhupha njani umzali wakhe endlini wathi indlu kamama yakhe leya akangendawo utata pha and ke ngoku esitsho nje bakangendawo zininzi etshatile utata wakhe betshatile utata bebetshatile but yena ungena ndawo neyo ngumbuzo wethu nathi but ke akasinikiza impendulo zicacileyo qha uthi akazungena amapolisa phakathi une-protection orders faka against name unazo qha siyazi uba uzenza njani yonke le nto ayenzayo but uyenza wine but uyenza wine ebuyenza njani we don't know and zikhutshwe zinto oba nina sanungena emakweni nomuntu wendlu lona angangena endlini yakhe yes and okay nambuza about le into now utata ke ngoku xa niyokhalazela leyo bayigxothiwe phaa endlini nivale nibalisela uba kukho 4 million edisappearishile eakhawuntini yakhe wasibiza thina esendleleni wabesitsho sithi akasahlali phaa endlini xa sisabela ke ngokuba kwenzeka ntoni athi hayi akasathembi nto uyebo and ke ukufuna siye yena uyile caba ebhankini qala caba xa wafumaniseka uba akho mali ebhankini saya ke absa ndaya naye absa xa sifikayo eabsa kathi hayi nansi imali ikhutshiwe ngithembelani ndingayi watsho esibonisa ke ndabuza ke mna ke ikhutshwa njani imali investiweyo kubrother wam uthembelani so ubaxelele phaa ubukhupha imali ubaxelele eakhawuntini kwacaba uthi ucaba wathi ke ngokwesinye istory wayesibeka because uyaziveza lo sisi athi jonga nansi million yakhutshwa nansi imali ethile yalentikelwa kwenye yafakwa kwenye ibhenki wabe ezichaza wethu lo sisi ezinto qha but andizuphosisa zange ndiconcentrate kulaa nto because yayindidikile eyona nto nandifuna mna yindlu katata leya makabuyele endlini yakhe eyemali yona ndandingasayihoyanga at all andizuphosisa because uyityile iphelile ndabe ndisitsho kuye ndithi imali ityiwa ayizuphinda ibe khona imali into wena unoyifuna ngoku yindlu yakho nezi zinto sezikhona na umzekelo bekukho intende erentisayo kukho benazo nezitulo yonke laa nto noomatshini bosika inyama zikhona ndithi ke mna into onoyifuna zezi zinto uzibonayo then ustarte afresh for ukuzenzela imali ke ngoku le ayitshileyo uyiyeke so andifuna uphosisa andiyazi ngcakasane yemali bayithini into wathi yona imali ibikhona and yatyiwa yaphela lo mfana and nani niyaqonda uba useless uba nibe niphanda cause iphelile le mali and oba iphume njani nakho mntu uyaziyo uba iphume njani eakhawuntini katata I think ibalulekile ukubakho kwakho sisiwam cause esi sitori asibalisayo ingathi utata uthetha iintsomi and ubonelana umntu ke xa ilahlekelwe ziimali ezinkulu uyayiluze nengqondo so ufumanisa uba engathi ayenzi sense kodwa le nto ayithathwa ngutata but now niyayiconfirma le into sisiwam uyithethile eyona nto iconcern katata yeyoba indlu yakhe yaphela izinto zakhe ziyaphela ezi sezishiyekile ke ngoku phaa and lo mfana uyadestroya kwanto and xa siyocela emapoliseni protection order eyolande ubethwa nge-protection order yena qala uba makangasondeli phaa endlini yakhe oba ziphuma njani i-protection order endlini yakhe umntu nama ndiyazi le ndithi ayenzi sense mntasekhaya just uconfirma nje asezinto zenzekayo phaa kuwendlini uthetha utata kuyadestroywa kuyamoshakala nani niyazibona wari niyavana ngezo nto ezo futhi mna ndizuphosisa ndiva ngaye mna xa endifowunela because yena ukufutshane uyabona each and every into eyenzekayo nosista wam ke qha isephithi usista wam uthe akekho ngoku kukhona indawo ayekuyo
so akakwazi ukuya. Ngusister wam kahle kangoba yena wayenandimazi ke noba usenazo na ebenazo ezinye iivideos za-last year kuthuthwa izinto because indlu kasister wam ingapha kwasekhaya, so ebebona yonke into akwazi avidorize, yebo. So uyathengisa lo mfana? Asimazi bhuti uba inoba uzisaphi ke ezi zinto because kuthiwa unayo nesayithi esenxarhuni, phofu wayetshilo nakuthi wathi isayithi yakhe isenxarhuni. So ndambuza mna kutheni ungaphumi endlini katata and then uye esayithini yakho endlini yakho ndothi usenxarhuni, wathi akazuphuma. Utata sesiwam uze ubizele thina ke mhlawumbi kanganixelele kakuhle for uba makuzanywe uzama ucela amancedo ebantwini uba heyi xa imeko ilolu hlobo and lo mntu lona ingathi une-connection namapolisa ngoku because naxa siye court nasiye emapoliseni amapolisa athatha icala lakhe and in a normal situation ibimele uba kuqala kuyamanyelwa nelakhe icala uba uthini na, and in a normal situation unyana akanokwazi ukhupha umzali endlini noba kuthiwa nayo indlu katata lena and nikhona wena uyisister engakanani? Ndingomdala mna kubo, ndingomdala then kulandela usister wam, ubrother wethu ngomncinci. And wena yona ndikufrustratayo yileyo uba yonke le nto utatakho ebithembe kakhulu lo mncinci wayenza naye lapha ecangwakho and now that izinto zimoshakala kubuyelwa back to wena ke ngoku. Yes, yes. And ikwenza ube namadolo anzima really because khange ube khona kwasekuqaleni kwale khona bhuti, and if ubukhona eqaleni noko ubuzocebisa uba ayikho kule nto. Injalo. Hayi wayeyazi uba uphezu kwantoni ubrother wethu, wayenza eziqonda into obuphezu kwantoni because nathi ke ngoku asikwazi ungena ekhaya, andingeni bhuti ekhaya. Yeyona nto singayi-understandiyo, ingcwaba likamama lilapha ekhaya, asikwazi sinesiyagula, andikwazi ungena ekhaya at all, kho nto ndikwazi uyenza. Kona uncedo siyalifuna uncedo if luyafumaneka, and ke ngoku asikwazi ufeyisana nalo mntu because asimazi uba uzasenza ntoni, and ke ngoku siyafuna uyazi noba ezi grounds zoba apulishe laa ndlu uba inoba uzithatha phi, inoba ithini engomncinci, inoba ithini into yakhe. Benova mhlawumbi utata waswele. Nantso ke into ebangela baqala singakwazi ukuma because bebehlala bo bayithupha ngoba kukho imali ebepha utata, so asakwazi ke ngoku nosister wam uba masiyiphakamele le nto into basangena ekhaya ngoba kuthini, uyebo sayiyeka because kukho yena. Now ukhupha yena uthi makathini yena. And siswam kule nto yonke iqhubekayo ke phaa kuwendlini yongangeni kwenu nokhutshwa katata kwenu, ungandinqinela xa ndisithi ubrother wakho lo mncinci uabuse uthando likatatakho because utatakho ebemthanda ukodlula nina. Yeah. And now wabetreya utatakho lowo ke ngoku ngenxa ebemthanda into zakhe because uthi utatakho ebekhe akabikho right afunyanwa sistroke egula wathi khawuhandlishe nazi izinto wabe ebezithengile ezinye izinto before and wathi ucela yena oba makamncedise and uyenzile loo nto for ixeshana elincinanana kanti uyamqhepha iduma at the back. Nosister wakho ufilisha olu hlobo lakho na? Ufilisha olu hlobo usister wam, ufilisha olu hlobo ndithetha ngalo naye nam. Okay, I think masithembe mhlambe bawoba khona umuntu ozoza necebiso and nengcebiso uba ithwani xa ilo hlobo. But ibikusuppose uba if umthetho ubesenza ebewenza umsebenzi wawo wamapolisa ibimele bilula le case nyhani xa sithi nyhani. Ilula bhuti, qha nathi sivele siqonda uba asiyazi. Ndimbuza utata uba akho zinto wawuzifilishile na, mhlawumbi ubenza loo nto wathi sayina apha usayina bavu, andiyazi nam. So ndiyayivuyela le nto ayenzileyo yobi because ubona into uqonda into ubungekho ekuqaleni awuyazi, uhamba uphela uphinde utyhafe, uyebo uphinde fine imali uyitshile but asiyimindeli into yemali because siyazizamela siyaziphandela thina. Sifuna nje uba abe nendawo yokuhlala yokuya udade benento ethi because yena iwish yakhe ingathi utata ngathi uswelekile nangomso, unento ethi akazongcwatyelwa kwalapha. So sifuna uqonda ezi grounds inoba uzithatha phi, uzithatha phi ezi grounds ezingako, unento ethi akazongcwatyelwa kwalapha. And nokugula kwakho ukubonayo umbona ingathi waphazamiseka watheni, ustresswa yile nto. Udala sistress unayo yona loo nto because uye athethe uqomba ukuthi usithi thula yima uthethe because ustresswa yile nto iyamstressa nyani because kwa umntana woluka enzima, umntana woluka nzima because imali ingekho.
Tata nansi intombi yakho ingqinisa story and sibhlungu tata ohlobo ayibeka ngalo and ayiva nangwathetha ngona amane inoba uphazamisile utata but xa singqinona nguwe ke ngoku and it makes sense a lot of sense that's why nqona masikulinde so that nomnye umuntu uzothi omnye umuntu oyibukele athi hayi man akaphilanga man usiviju interview abantu abangaphilanga utata akaphilanga and now sense sense ke ngoku wena uzosifaka isense and i-meaning ingxaki ezinkulu ezilapha ezifeyiswa ngutata yiyo loo nto ade abe njena ngoku uyambona nayo engathi ungumuntu ongaziphilelanga kwayena nje emzimbeni aphinde kwayena entloko iphinde imenze kanjani le nto lena but ke masithembe mkhulu wayikhona ilande solution ezovela man ikhona enye into ofuna uyongeza nje ngifuna ukongeza kule ndima yoba sithe xa ndifika phana amapolisa yes amapolisa wona siyomntu mna ndiqomba uzakhushwa nge-protection order yeah ndandihamba nosister wakhe lumncinci aphela amapolisa embuza uba yindlu kabani wathi yena yindlu kamama wakhe lambuza elinye xa wena kuthe kwabhubha wena indlu izaba ekabani akazange abe nempendulo yaloo nto wathi omnye ngusisi olipolisa apha bhuti le nto uyithetha ayivakali uthi indlu kamama wakho abantu bebetshatile ndafumana uba ke yena unyanam ngathi aka-understand waloo nto basasitshatile nomama wakhe apho ke ngoku ndibhida khona xa ndiphuma kwathiwa mna xa kubona uba asivana apha endlini ndaphuma ndahlala apha ecan'kwendlu nesitulo sam silapha ecan'kwendlu ndachopha kwesaa situlo xa ephuma nentombi yam pha aphuma ndibeka phambi kweveni kwathiwa mna mandimke ndiye kule ndawo ndihlala kuyo ndithi no nantsi indlu yam andikwazi uphuma kwathiwa ingathi niza kulwa nina nobabini and unento ayithethileyo apha kuwo wathi akakhathani noba nomkhupha kulaa ndlu nendlu yakhe ayakhileyo yena ndamnika imali mna ndathi makakhe indlu andizange ndimnike imali kuthiwa unayo indlu yakhe engapha kwadanyeli nangokucinga uba yena ndiyazi loo nto ndiyifumane ngefriend yakhe loo nto uba unomzi omkhulu okwadanyeli kulapha iibhokwe zam noba yi-12 yonke ibhokwe ingekho yakho ekugqibela ibhokwe uzohlutha kulo mntana wale mali ilapha laa bhokwe nalaa ntwana wathi gqi apha kule geyithi wafika wahlutha laa ntwana yaxabana naye babhutisa iibhokwe zam ezityayo nangoku uzothatha enye apha kum ibhokwe wayithatha ngenkani wemkanayo khona ixhego lapha ngaphesheya nalo linobungqina bele nto nalo liyaziba ngumzi wam uye kwelaa xhego wafika waliqweqwedisa xa elaa xhego hayi andizokwazi izibhokwe zikatatakho waveza le nto yamagqwetha wakhe wathi jongani ndakudibanisa namagqwetha wam woyika ke laa tata waphela emnika iibhokwe zam zinamatakane womkanazo laa mfana khuluwa asizazi ya into nayo ngoku unayo i-ID nayo into ongenayo to prove oba butshatile nolandikeni le uyifuna i-death yenkosika imine marriage so ezona zinto xa unayo i-ID so phi home affairs bakubekela izitori ongazi-understandiyo nawe for uba ufumane ilante i-death kunye ne-marriage certificate yenkosikazi yakho so if unofumana ezo nto zimbini i-marriage certificate plus nelantikeni ne-death yakhe ungakwazi ke ngoku umprovele uhambe uye court nawe uyomkhupha phaa okay so elona ncedo lingxamisekileyo ngoku yileli liye-home affairs okay masibeke elo hlobo ebantwini oba yeyona nto uyinidayo ngoku because awuyi-understand nale nto I think mhlawumbi bawoba bakhona abantu abazokunceda nge-home affairs kwa-ifayili yam enokonzakala kwalaa mntana ikulaa ndlu xa ndibuza kuyo uthi kum yonke ingozi yalaa mntana ipha kuye lo mfana wam nde ndathi kojonga kwinto yonke enza ungazitshisi ezi nto ngoba ndiyayazi ungazitshisa wena ehlobo ndikubona ngalo ingqondo kwayekhona lamapolisa sapha ifayili yomntanam hayi andiyazi phi ndithi no kuwe uyaziwa nguwe uqale ngokuba isatifiketi salo mntana qala lo mntana uyodlala isoka nabanye ucelwe ngukhosha izatifiketi ndisikhuphe ndimnike lo mntana ahambe ubuya kwakhe tata nasi isatifiketi sam ndithi masinike ubhuti wakho ifayili kuye esithathe lo mntana asikuyo phithi ndizamenza naba ndizamenzela ntona lo mntana ndifuna isatifiketi athi yena akasazi foni ndisikuwo isatifiketi asikho nale ntwana ifuna isatifiketi sayo akasazi sasikhangela uzothi noba kwinyanga esithathu esine tata ndisibona isatifiketi phi apha phantsi kwelapha kudala njilo nakula malapha zandibona isatifiketi kutheni sesilapha isatifiketi ndaphela ndingoneli inintsi mani into engahambi kakuhle mani andonela
but masiyeke apho mkhulu singayenzi bende lento lena mhlambe abantu bazozama uba basicebise wasothini na so mabaye pha ku BCM TV bakhomende khona nawe ke ufuneka uyomani usisi ke ngathi ubusy iyamazi social media kakhulu then uyokwazi ubaphendula because abantu eyona nto bayithandayo abantu i-response efemeli xa bebuza le into nimphendule msinyane umuntu yeah understand apha because abanye abantu baye baziyeke bangakhomenti kanti umuntu uthe ufuna uncedo nawo ngowabantu bayabuza imibuzo weke iba khona imibuzo esemacaleni andifuna ukuyamazi kamanje social media bakhona izibhoxi bakhona abantu benyana bazama ufumana i-information so nokwazi ukwahlula between bona izibhoxi kunye nabantu benyana okay inkosi ngeke ixesha lenu all right, good.